You love yourself and those who love you. No yog qhov thib ib os, hais txog phau ntawv no, lawv yuav hais lo lus nyob zoo thiab txais tos yus los mus rau ntawm lub cib fim no uas yog hais tias koj hlub koj tus kheej thiab cov tib neeg uas nws hlub koj. Yog li ntawd qhov thib ob nws thiaj hais tias koj thiaj li tshawb nrhiav txog rau ntawm koj tus kheej. Peb ntseeg hais tias nws yuav ua ib qho chaw, ua ib txoj kev rau koj mus rau txoj kev muaj yeej ntawm koj tus kheej. Es yog li ntawd yog peb thov kom koj tsuas muaj lub zog thiab taug rau hauv lub neej yam muaj txoj hmoo xwb yom. Qhov no yog lawv hais txog rau ntawm yus. Qhov thib ob tuaj no ces lawv yuav qhia txog hais tias lawv twb tau tsim hais txog qhov program no los tau hov ntev lawm no na, mas nws twb pib xyoo 1823 los lawm uas yog thaum lawv pib tshawb nrhiav txog tib neeg cov lais niub mws no hais tias nws muaj kev cuam tshuam txog peb lub hlwb no li cas xwb, es peb puas yuav muaj ib txoj hauv kev twg uas tuaj yeem los qhia tau qee yam txog rau ntawm peb, mas nws tsis yog ib qho uas sai sai ceev ceev no, tiam sis mas nws twb siv lub sij hawm los tau li 200 xyoo lawm na. Yog li ntawd yom, nyob rau txhua txhua lub xyoo piv txwv li xyoo 1935 na, ces xyoo ntawd lawv muaj, 160 yom, lawv muaj kev sib tw kila Olympic nyob rau txawv teb chaws na yom, uas nyob rau tim Soviet Laxias na yom, ces lawv mam li pib muab qhov no. Tom qab ntawd los ces yog teb chaws Suav, teb chaws Suav los mus rau ntau ntau lub teb chaws, mus rau teb chaws Amelikas yom, lawv mam li muab qhov kev kawm no coj los siv rau tib neeg. Ces tom qab xyoo 1993 nqis los nce los no ces nws twb raug siv lawm. Txij thaum ntawd los ces thiaj li ua rau thoob qab ntuj no puav leej paub txog lub program ntawm no, Suav mus txog rau teb chaws Amelikas, teb chaws Taiwan, teb chaws Singapore yom, los mus rau teb chaws Thaib thiab teb chaws India no ntau lub teb chaws na. Ces peb teb chaws Nplog no nws nyuam qhuav tuaj yog xyoo 2016, 17 ntawd xwb, tiam sis mas feem ntau no mas nws yog cov tib neeg muaj nyiaj yom, cov tib neeg uas lawv ua laj ua kam ua nom ua tswv thiab cov thab ham los mus rau qhab las thas mus tis cov tsoob uas lawv xav paub txog lawv tus kheej mas cov qho mus li no mas nws khon khaj cam pes khuam lab, vim hais tias lawv tsis tshua xav, peb tib neeg mas yus tsis tshua xav pub tib neeg paub yus tus kheej pes tsawg yom, hais tias ua cas yus mus tshawb nrhiav yus tus kheej ib qho na. Yog yam twg zoo zoo no mas peb tib neeg lawv nyiam muab khaws cia yom, tsis tshua xav qhia tib neeg paub, vim hais tias lwm tus paub lawm no ces koj, lawv hais tias yus xav xab nguam rau yus na, piv txwv hais tias nej mus pom ib lub lab na has es qab qab na yom, los yog hais tias muaj ib qhov chaw zoo zoo no ces yus tsis tshua xav qhia vim yus xav khaws cia rau yus es yus thiaj tau pes noj, vim hais tias neeg coob coob ces yuav tau mus sib txeeb sib txiv na yom. Ces qhov no nws yog lam kam uas hais txog kev ua lag ua luam thiab hais tias yog yam twg tsis zoo no mas tib neeg yuav share tawm coob dua na yom, percent ntawd yuav coob tshaj li yam zoo zoo no na. Yam zoo zoo mas lawv nyuam qhuav qhia 20 tus xwb, tiam sis yam uas tsis zoo no mas lawv yuav qhia txog 100 tus, vim hais tias nws tsis muaj kev cuam tshuam dab tsi rau lawv thiab lawv kuj xav qhia rau tib neeg paub hais tias yam no nws tsis zoo es kom sawv daws txhob ua, txhob mus support tus tib neeg ntawd no na yom. Mas qhov no yog ib qho uas lam kam neeg los mus li ntawd na. Ces mas no nws muaj phaj uas hais tias xa la npas no na yom, lawv yuav qhia txog dab tsi na, nws yuav ua rau peb paub peb lub hlwb no mas nws muaj tag nrho yog 10 seem os. Ces sab xis tsib, sab laug tsib, mas lawv yuav qhia thiab hais tias ntawm yus tus kheej kiag no ua li tej lab xuaj no yuav muaj pes tsawg percent percent na yom, es qhov twg nws ua hauj lwm tau zoo tshaj thiab siab tshaj uas yog yus li xas kas nyas phaj. Dua los li ntawd na yom, yus tseem yuav paub hais tias ua li ntawd na lawv ua hauj lwm li cas xwb cov hlwb no na. Dhau li ntawd yom, ua li ntawd yus no na, yus kawm tau li cas, ua cas yus mus kawm ntaub kawm ntawv yus mus tib neeg qhia yus, ua cas lawv hais tias yus kawm tsis tau, yus ua yam no tsis tau, puas yog hais tias yus yeej tsis txawj, puas yog tias yus yeej tsis paub no mas thaum yus to taub no mas yus yuav muaj lub hwj chim los mus txuas lus rau lawv hais tias tsis yog kuv kawm tsis tau na, vim yog koj tsis txawj qhia kuv es kuv thiaj li kawm tsis tau xwb no na yom. Mas qhov no nws yuav ua rau yus muaj lub hwj chim thiab yus yuav tsis muab yus tus kheej txov los yog piv hais tias ua cas yus ho tsis zoo ib yam li lwm leej lwm tus, tiam sis yuav tshawb nrhiav yam uas nws pab tau rau yus es kom yus kawm thiab kom yus mus tau ceev ib yam li lwm leej lwm tus los yog tias ceev tshaj lwm leej lwm tus na yom. Dua li ntawd yom, nws tseem yuav qhia txog yus tus cwj pwm thiab hais tias yus yog ib tug tib neeg zoo li cas thiab thaum yus chim siab yus ua li cas, thaum yus zoo siab yus ua li cas no mas qhov no mas yog ua rau kom yus paub yus tus kheej es yus ceev na yom, yus ceev yus cov cwj pwm ntawd kom luag txhob pom yus tag tag, kom luag ho pom los kom luag ho paub hais tias yus paub hais tias yam no nws tsis yog kuv tiag tiag, nws yog yam zoo los yog yam tsis zoo, es kuv yuav ua li cas kom nws thiaj li muaj kev cog phooj ywg nrog lwm leej lwm tus los yog cog phooj ywg rau kuv tus kheej thiab na. Ib qho piv txwv txog ntawm kuv tus kheej na yom, kuv mas keej txog seem uas yus kawm txog yus tus kheej heev, vim qhov no qhab niam ntawm kuv mas siab heev los hu tias intrapersonal no ces yog kev yus xav txog yus tus kheej tas li thiab yus paub hais tias yus on dab tsi yus keej dab tsi no mas kuv yeej muaj qhov no lawm. Tiam sis mas interpersonal no ces nws yog sab nraud na yom, ib yam hais tias yus puas to taub lwm leej lwm tus. Qhov no no mas thaum uas kuv tsis tau mus kawm mas kuv tsis paub li na. Kuv yog ib tug neeg muaj ntsis muab kuv tus kheej ua txais kas na yom, es kuv xav hais tias ua cas lwm tus ua tsis tau no xwb mas thaum kuv tseem yau yau mas kuv zoo li no mas kuv yog ib tug me nyuam ntxhais uas kuv muaj ntsis yuav kuv lub siab yom, thaum kuv kawm ntaub kawm ntawv thiab kuv muaj ntsis hais tias coj nruj yom, vim kuv tsis xav, kuv tsuas xav hais tias yuav txhua yam yuav tsum mus raws txoj cai uas xib fwb lawv tsim tseg xwb mas leej twg ua tsis tau mas nws tsim nyog yuav tau txais nws lub txim no mas kuv yeej ncaj ncaj mas xib fwb lawv yeej nyiam nyiam kuv thiab yom, mas lawv yeej nyiam nyiam muab dej num rau kuv ua thiab vim kuv ua tau tau no na yom. Tiam sis thaum kuv pib loj hlob ces kuv mam pib tshawb nrhiav hais tias es yog li ntawd kuv yuav ua li cas kom kuv muaj kev sib raug zoo nrog lwm leej lwm tus no ces kuv mam mus kawm, ces lawv mam qhia ces kuv mam pib pom kuv tus kheej, kuv mam pib pom txog hais tias lwm leej lwm tus lawv nyiam li cas no mas kuv mam li xyaum kawm ces zaum no kuv ua tau lawm os. Tiam sis tsis tau txhais hais tias kuv ib txwm kuv keej li ntawd los yog tias kuv yuav keej keej no na. Kuv niaj hnub kawm yom mas kuv tsis muaj qhov khoom plig no mas leej twg paub mas kuv tseem xav xav kawm ntxiv thiab yom, es kom kuv ho ua tau zoo zoo thiab kom yus ua tau zoo tshaj li qhov uas yus paub txog niaj hnub no xwb. Dhau li ntawd na yom, nws tseem yuav qhia txog kev uas yus yuav xaiv yus txoj hauj lwm na yom, hais tias kuv mam li muab ib qho puag tom no rau peb saib ces kuv tshawb nrhiav seb puas pom na. Career option piv txwv li ntawm kuv na, ok, muab hais tias ib hom neeg mas tsis hais kuv los tau yom. Tus neeg uas nws khwb tub ntej tus S na yom, S no mas lawv hu tias steady no na yom, steady. Nws yog tus neeg muaj hom cwj pwm li no. Ces tus tib neeg li no no mas ib yom lawv hais tias koj yog ib tug tib neeg uas nws nyiam kev koom tes na na, muaj ua kam uas pab lwm leej lwm tus no mas koj yuav muaj kev txaus siab rau lwm leej lwm tus. Qhov thib ob tuaj yom, koj yuav nrhiav txoj hauv kev ua li cas kom yus txias, kom yus siab ntev, thiab kom yus muaj kev sib cuag ncua no na yom. Tau los li ntawd lawv hais tias koj kuj yog ib tug tib neeg uas nyiam pab lwm leej lwm tus thiab koj yuav tsis kam ua tej yam uas nws yuav muaj kev hloov pauv loj loj yom, thiab koj kuj a cas ntshai kev hloov pauv me ntsis, vim yog koj ntshai tsam lwm leej lwm tus tu siab los yog tsis zoo li qub lawm no na. Ces qhov no ib qho me me xwb os, ces npam no peb yuav hais txog hais tias nws lub hom phiaj no mas ib yuav tsum yog yus cov phooj ywg no lawv lees txais yus na yom, vim lawv nyiam kev sib raug zoo. Ob tuaj no mas lawv nyiam kom yus muaj ib lub meej mom na yom, es nyob rau ib thaj chaw uas nws muaj kev sib fwm nyob rau ntawd. Tab sis mas yam uas lawv yuav tsum tau hloov pauv no ces yuav tsum yog kev yuav tsum ua ntau ntau yam ib lub sij hawm na yom, thiab kev uas yuav tsum txhawb yus tus kheej thiab hais tias yus yeej zoo li cas thiab, es kom yus txhob ua tus raws lwm tus xwb, thiab yuav tsum tawv, yuav tsum cav lwm leej lwm tus thiab no na yom. Mas lawv qhia li no rau yus hais txog hom tib neeg uas nws muaj tus cwj pwm li tus S na yom. Tsis tas li ntawd yom, lawv hais tias yus yuav tsum paub thiab yuav tsum qhia yam yus nyiam rau lwm leej lwm tus thiab no na. Ces qhov no yog ib qho piv txwv me me a nais uas kuv qhia rau peb na yom. Ces yog leej twg xom cai no los kuj ho mloog kuv cov clip thiab tim tam es kuv yuav los qhia ua ntu zus. Leej twg xav paub koj tus kheej, xav muaj ib phau ntawv li no los ho tiv tom rau kuv tau thiab.